Bigra nukhungo teibo birmani poja kwlai tabuk nokhano se nukhung swnamwi ma tongkha. Raimabili constituency bai kholjak Koilansing kamini Mithun Reang. Nok chukru kuru khungsa tongjakmani, phiyaba achomsa khamwi thapla chanangkha, mungsa phano marwkliya nokni manwi khwnwirok. Obo hai birmani jorao koktwma manwi thangwi soika chubachu rwna bagwi Raimabilini EM borom gwnang Rajesh Tripura khobwi YTF ni siklarok. Chubawi kha mairung, masing jorani chumjaknai rirok khobwi nangmani manwi khwnwirok. Koktwmao saimankha, bwskangni salobo nok tangthani chubachu rinai borom gwnang EM Rajesh Tripura. Miya o nok tham thamni ekbar je mane ri chum suki alma sing mairang bata khambai thamni. Tipra Mothani chini party hiye brao biyal nang ye ri phai jami. Eti ola mairung kumbol. Arkhe ri phai o khakchang ha. Ake ake ba arkhe nok kham bo khang khe kham pai ha. Khe ta bole chini Tipra Mothani hiye party arkhe hiye twi biri phai jami. Mairung pai kha. Ri chung. Khakchang ma tong ha. Borok borok khainai jat ko nangmani ya sa application.